Wanns du dir net selwer giffs zoumudden, ech schwätz net.